Ӏабдул-Мажид, ХьажцӀа болхаш бола нах Макка баха ца Ӏеш, Мадинате болх. ТӀаккха цу Мадинате хьикмат, цу Мадинате хьурмат дувц вайна. Мадинат, пайхамара Мадинат аьле оал цох, صلى الله عليه وسلم. Саг хьажола болх цо чакхбаьккхачул тӀехьагӀа Мадинате вахар, Мадината зерат дар суннат да цун. ХӀаьта вай тахан, вай мехкара дӀаболхача наха аьттонга хьежжа, цкъа хьалха Мадинате дахе, цул тӀехьагӀа Макка дахар нийслу вай дукха йолча хьале. Цкъа йолча хана, цкъа эггара хьалха Макка хиле, цул тӀехьагӀа Мадинате доагӀаш нийслу. Цкъа йолча хана, цкъа Мадинате хила а хиле, цул тӀехьагӀа Макка дахе, цул тӀехьагӀа йола Мадинате Ӏаш доагӀаш нийслу. Мичча тайпара дале а, Мадинате вахар чӀоагӀа лоархӀаме йолаш йола хоза Ӏамал я из. Пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, хьай йолаш йола гаргало Ӏа совъяккхар да из, цунца хьай болаш бола чам Ӏа дӀахьокхар да из. Цхьаболчар оал, хьажола рукнашта юкъера рукн мичай из-м, Мадинате вӀалла ваха веце, хьажол-м кхоачаш ма хулий аьле. Хьажол-м кхоачаш хургда цига денз тӀа, пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, хьай йола гаргало юкъе Ӏа гучайоаккхаш яр. Мадинате вахара эггара доккха долаш дола хьикмат фуд? Эггара доккха долаш дола хьикмат пайхамара, صلى الله عليه وسلم, каша тӀа а ваха, цун зерат дар да. ХӀана аьлча, пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, Даракъутнечои Байхьакъечои дийца долаш дола хьадис да: «من زار قبري وجبت له شفاعتي». Са каша тӀа зерате вена волаш вола саг, цунна са шафаӀат важиб хиннад аьнна. Из хьадис тохкаш, цу хьадиса мел долаш дола наькъаш хьадоаладеш, вай мазхӀабе волаш воккха Ӏалим саг ва, Такъийюддин ас-Субки яхаш воккха Ӏалим саг ва, муджтахӀид хиллал дарже дӀакхаьча вар из аьнна, тӀехьа тӀабаьхкача Ӏалимнаха тешал даьд цо, цу Субкечо. Цо «شفاء السقام في زيارة خير الأنام» яхаш духхьал, из пайхамара, Даьла салам хилда цунна, каша тӀа вахар, зерате вахар суннат хилар, цига вахачул тӀехьагӀа цига тавассул дар суннат хилар, цун далилаш дувцаш, доккха жай даьд цо. «شفاء السقام في زيارة خير الأنام» яхаш. Иштта цул тӀехьагӀа венав ал-Ӏаллама Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами яхаш, вай мазхӀабе воккха Ӏалим саг ва. Цо «الجوهر المنظم في زيارة القبر المكرم» яхаш жай яздаьд. Духхьал цу зерате вахар, цу зерате вахаргахьа доагӀаш дола хьадисаш тохкаш, уж хьадисаш дерригаш даӀиф да, даӀиф хиларал совгӀа мавдуӀ да, мавдуӀ яхаш дола хьадисаш, теша йиш йоацаш дола хьадисаш, бух боацаш дола, чӀоагӀа йоацаш дола хьадисаш да яхаш да из. Хьалха заманашкахьа, тахан замангахьа къаьстта нийслу цу хьадисашта Ӏоттар еш, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, каша тӀа вахар, цун зерате вахар харцахьа да лаьрххӀа, цу зерате аьнна хьо вахар харцахьа долаш да, иштта Мадинате вахача, хьай Мадинате вахав хьо, масала, маьждиге ламаз де вахав хьо. Иштта хьо вахача метташка чуоттар-м харцахьа хургдац, лаьрххӀа Маккара ваьнна Мадинате вар, е, масала, хьай мехкара лаьрххӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, каша тӀа хьо вахар харцахьа да яхаш, хьалха заманашкахьа, тӀехьа тӀайоагӀача заманашкахьа Ӏалимнах нийсбеннаб, царна рад деш, царна духьале еш, цар аьннар харц долаш, цар аьннар харц долаш белгалдеш, уж хьадисаш, деррига хьадисаш хьагулдаьчул тӀехьагӀа, уж хьасан дарже хилар, е сахьихь дарже хилар белгалдеш, доккха жайнаш яздаьд цу хьакъехьа. Из хьадис, «من زار قبري وجبت له شفاعتي» яхаш дола из хьадис хьасан даржага хьатӀадоал из, сахьихь даржага тӀа хьатӀадоал из аьнна Ӏалимнах ба. Са каша тӀа зерате вена волаш вола сага са шафаӀат важиб хургда цунна, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха эггара доккха долаш дола хьикмат, пайхамара тӀа а ваха, Даьла салам хилда цунна, цун кашана тӀа а ваха, цун каша «ما بين قبري ومنبري روضة من رياض الجنة», аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Са кашанни са минбара юкъера моттиг ялсмалера бешагӀара беш я шоана, аьннад. Цун равдате ваха а ваха, цун каша тӀа а ваха, цунга салам денна, Ӏа луш дола салам, Ӏа цунга деш дола къамаьл шеко йоацаш Веза хинна волча Дала цунга дӀакхоачашдеш, цо хьога салам юхадерзадеш, цӀагӀа вагӀашехьа тӀа, хьай цӀагӀа вагӀашехьа тӀа, Ӏа цунга денна долаш дола салам хьога цо юхадерзадеш хилча, мел лоархӀаме хургда, духхьал цу гӀулакха ваха а ваха, цун каша тӀа дӀа а этта: «السلام عليك يا رسول الله», могаш-маьрша хилар хилда хьона, хӀай Даьла элча. Дала Ӏа тхога бусалба дин хьакхайкадаь, бусалба дин чу Ӏа тхо нийсдара, Веза хинна волча Дала тхогара дика бекхам болба хьона. Оаха тешал дукха далла, Дала тхога хьакхоачашде мел аьнна долаш дола хӀама Ӏа тхога хьакхоачашдаь хилар, тхога дог лазаш Ӏа тхона хьехам баь хилар, Дала хьайна хьатӀа мел дилла долаш дола хӀама тешаме Ӏа дӀачакхдаьккха хилар, аьнна, из хоза къамаьл даь, хоза пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, салам-моаршал кхайкадаь, хӀай Веза хинна вола Даьла, ер пайхамар бахьан долаш гешт делахь сона, аьнна, цун каша йисте тавассул даь, хӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: «ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما». ДӀа цун замангахь хинна болаш бола уж Ӏаса нах бувцача метташка йоах Дала: шоай дегӀамашта зулам даь, Далла уж Ӏаса баьннача хана, хьо волча баьхка а баьхка, хьона гарга Даьлагара гешт дар а дийха, цул тӀехьагӀа Ӏа царна гешт дар дийхача, Даьла тоба деш, гешт деш волча коравоагӀаргма вар царна, йоах Дала. Цудухьа Ӏалим нах, пайхамар дийна волча хана, Даьла салам хилда цунна, пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа къемат ди даллалца, Дала укх пайхамара, صلى الله عليه وسلم, даь долаш дола дика да из, йоах, пайхамара каша тӀа а ваха, Ӏа цун йисте Везан Даьла, гешт делахь сона, аьнна, цул тӀехьагӀа: «Я РасулаллахӀ, со Даьлагара вехалахь сона, Даьлагара гешт дар дехалахь», аьнна, Ӏа цунна гешт дар дийхачул тӀехьагӀа, Даьла гешт деш, къахетам беш коравоагӀаргма ва царна, йоах Дала Къуръан чу. Иштта цун каша тӀа а ваха Ӏа тоба дар а, цун каша тӀа а ваха Ӏа Даьлагара гешт дар дехар а, цунга гӀолла Ӏа тавассул дар а чӀоагӀа лоархӀаме болх ба, Дала гешт дареи, хьа тоба къоабалдареи гаргагӀа да, аьнна, тхьовра денз хьабоагӀаш болча Ӏалим наха шоай жайнашка хьоахадаьд из. Шоай жайнашка хьоахадаь, цу Мадинате вахача, цун зерате вахача, лораде дезаш дола гӀулакхашта тӀера гӀулакх да аьнна хьоахадаьд из. ТӀаккха Даьла Элчан зерате вахар да-кх из? Зерате вахачул тӀехьагӀа. Эггара керттера дар, вай ма аллара, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, каша тӀа зерате вахар да. Цул тӀехьагӀа пайхамар ва, Даьла салам хилда цунна, тешал даь долаш дола, цу чухь даь долаш дола ламаз 1000 ламазал дезагӀа да аьнна, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тешал даьча маьждиге ламаз дар да: «صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سوى هذا المسجد», аьнна, пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Укх са маьждиге деш дола цхьа ламаз кхыдола маьждигашкахьа деш долча ламазал эзарза дезагӀа да шоана, Макка чухь долаш дола маьждиге деш дола ламаз мел доацар, из-м укх маьждиге деш долча ламазал бӀаьзза чӀоагӀа да шоана, аьнна. ТӀаккха Макка чухь Ӏа деш дола ламаз кхыдола маьждигашкахьа деш долчул 100 эзарза дезагӀа да хьа, Мадинате маьждига чу Ӏа деш дола ламаз кхыдола маьждигашкахьа Ӏа деш долча ламазал эзарза дезагӀа да хьа. Цу маьждиге ламаз дар, цул тӀехьагӀа Бакъий кашамашка пайхамара, Даьла салам хилда цунна, асхьабаш дӀабехка боахк, цун фусам-ноаной дӀабехка боахк, цун цӀен ахӀлой дӀабехка боахкаш дола Бакъий кашамаш зерате вахар. Цул тӀехьагӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, гӀазот лоаттадаь долаш йола моттигашка Ухьуде, дӀа Хандакъе, Хьамзат, Даьла раьза хилва, вийна дӀавеллача метташка Ухьуде зерате вахар, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дин кхайкадаь, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тешал даьча, пайхамара хьамсара хиннача цу Мадината зерате вахар, цига, цу моттиге бӀарг тохар, цига Даьла хьоахавар, из да-кх цун доккхагӀа долаш дола хьикмат.